en el asma suele ser seca e improductiva, especialmente por la noche o temprano por la mañana. Algunas personas con asma padecen lo que se denomina asma con variante de tos, en la que la tos es el síntoma predominante, en lugar de las sibilancias o la dificultad para respirar. La opresión en el pecho en el asma se describe a menudo como una sensación de opresión en el pecho o como si tuvieran una banda alrededor de los pulmones.